Amecwar inadalen n Lbuvyatnam d win i d-ibdan di tmurt n Lezzayer, imi izmawen-agi ɣersan isem-nsen di talɣuɣa taɣelnawt, u amecwar-nsen yettkemmil dima di lɣerba. Aql-aɣ dagi lɣerba, Lbuvyatnam yufa mliḥ mliḥ iman-is. Donc, c'est d le sport i ɣ-d-isejmaɛen akk s twaculin, ama mecṭuḥ, ama meqqer, ama n ccerq, ama n lɣerb, ama n tlemmast, ama. Nekni nettmenni di Rebbi le sport-agi ad yili i les Jeux Olympiques. Nebda la discipline-agi mi qqaren Lbuvyatnam en 1994, ce qui remonte, ça fait plus de 30 ans-agi nettpratiki la discipline-agi. Nexdem dinna i tmurt depuis longtemps, akkagi nseḥfeḍ igerdan, nexdem, neǧǧa-d, nparticipi i les championnats, akkagi un peu partout, wilaya, national, africain, mondial même. Leḥmala n waddal-agi yeǧǧa ass-a ilɣuɣen-nneɣ ad slemden ilmeẓyen i wakken ad ssufɣen tisuta yersan ɣef ttrebga igerrzen. J'encourage igerdan i yebɣan ad xedmen le sport. Zeɛma dina parmi les meilleures disciplines i kullec, physiquement neɣ moralement. Nesɛa des préparations yelhan, nesɛa lecyux yelhan i ibedden ar sport-agi-ni. Igerdan mazal quand même akkagi ḥemmlen la discipline-agi, llan igerdan ma i tmurt ama dagi, di tɣemmar n ddunit akk quand même ttruḥun xeddmen la discipline-agi. Ayen i d-ijebden lwelha d tilawin-agi i ibedden dima ɣer yergazen-nsent. Et du coup, donc, je lui souhaite beaucoup de succès dans cette discipline. Anegmu n waddal di tmura n leǧnas d asirem merra n yal anadal i wakken ad ikcem ɣer wuraren Olympiques i d-iteddun. Je t'attaque maintenant.